małpieniu. No i przejmujemy DNA. Witam serdecznie. Oni mnie jeszcze nie słyszą, ale za chwilę się dowiedzą, że streamuję. Także gramy Battlefield 1 i zobaczymy, co to nam dzisiaj wyjdzie. Także zapraszam. O, koleś dostał. No dobra, już jestem. Wszystko działa? Jasne. Koleś dostał. No to dobrze. Chodź Co tym teraz? czołgiem, chodź. Tak, już go walę w niego. Jep. No już go nie ma. No i Dziękujemy. wszystko. Czyściciel okopów, czekaj. Kuźwa, dostał 40 prawie. Dawaj, do niego, dawać. Mam go. Pięknie. Cwaniaka. Dobrze jest. Co, jaki wynik? Pozytywnie. To, jaki punkt teraz? Proponujecie? Wiktor, Tak? Kurwa się nie może pakować, bo go drugi raz zabije, to będzie... No jaki punkt? No się pytam kulturalnie, no. Robimy, wiesz, grają tylko myk. kuźwa. O, to Quickball biegnie? Aha. Zostaje sam. Ale zostaje. Mam cię, Paweł. Ale to tylko... A wiedziałem, tam biegli szturmowcy. Ty. O, wy. O. Oj, Aha. Cicho. kurczę baszka. O, 2007. Nowy rocznik. No, O, co? czyli koleżka mojego... 2007 to Czyli koleżka mojego syna. 10 lat, ale dobra. No. No, 10 lat. Coraz lepsze wyniki. Jazda. Zaraz będzie 2010. Kurde, czemu macie pełną drużynę? No bo żeś tak No, się ale zwlekałeś Aha. i tak jest, no. Tak jest. No, ale tam Nie, jednego plecy, wyszło plecy, tym, nie? cofnąć, nie? Ja na przykład tego medyka, nie wiem czy to jest... O, Kurde, wóz opancerzony, o fucking. No, ale dobra, no. Panie, usuną cię, usuną. Jaka Moim ciota, chłopom trzeba kuźwa. usuwać, kolega. Gdzie oni są? No A te nie. wozem pancerzonym. Gdzie się spotykamy? No powiedz tak. 2 razy nie udaje się jakiś chodzić. Będę cię unikał teraz całą grę. Jak się boisz? Domyślam się, że jesteś na D. Jak się boisz zemsty? Teraz se pojeździłeś. Trzeba ten czołg na B rozwalić. Straciliśmy cel Charlie. Niszczyć Pierdzielam. go. Pierdzielam, no nie. O, Rozwali już mnie. mnie załatwił. A to ty, nubie, byłeś w tym wozie. Ja to muszę dywersję zrobić, bo mnie... Tam mi pojazd rozwalić. Dobra. Okej. No problem. Bo ja to mam siłę. W pobliżu znajduje się zestaw czyściciela okopów. Dobra, konik jest mój. Aj. Tunanek leci.
Straciliśmy cel Delta. Aż ty medo. No Anek, a ty co nie wbijesz do teamu? No bo nie ma miejsca, czy już jest? No już jest. No już jest od pół godziny. Ja już od pół godziny No na co ty, pewno. kurde. No No ja. poważnie ci mówię, no. Jak przed chwilą byłeś, to nie było miejsca. Tak. Bo nie było. No. A co ty robisz? Chodzimy. Kuźwa. Jestem tak gruby, że się nie zmieściłem tam przez tamte okna. Kurczę. A co tam z naszym tym? Tutaj Jak... uważaj po lewej stronie, byś... Czy w studni. Za późno. No. Z tym naszym serwerem działa on jeszcze? No działa to Czego? cały czas chyba. No, trzeba go wykupić, że no, na ile by go wykupił? Na miesiąc chyba. No, A już tam nie gra chyba. Gdzie my jesteśmy? dawaj na cel. Ty? Ty No. to jesteś wariat. Taki agresywny punkt. Dźwignąć kogoś albo coś? Cel Charlie przejęty. Straciliśmy cel Delta. Cholera, Scott. Ciupiemy po naszemu. Ty Franco, stoisz cały czas w tym samym miejscu, już po ciebie idę. Jasne. Ojej. No, bo dzieciarnia. Ciupiemy po naszemu. Ej, jak to jest, że my go wywaliliśmy, on dalej dołączył? Przecież Nie, on weź sam go wywal, że wyszedł. tu nie będzie mógł drugi raz dołączyć. No No weź. weź ku, wywal, nie będzie Cel mógł Delta dołączyć Weź drugi zamknij raz. mordę, bo Ale ja tak nie jestem kurwa. administratorem. Co ty ode mnie chcesz? Quickpull, ty chyba może admin. Zamknij mordę, bo ci No. młotkiem pierdolę. Też, co ci robi tata, Co to za słuchaj, kurde. tutaj nie musisz nam się chwalić. Bo nas to nie interesuje. Także... No. On ci tak przygada gwarą, że wyjdziesz. Dobra. Nie, co chce od tej imprezy? Ktoś no wchodzi tu. no. Chodzi, zaczepio. Naprawdę, taki poziom, że No. to wejdzie. Zamiast zapytać, dzień dobry, przywitać się, Chcesz zapytać się co tam, tego powiedział, o co powiedział, tam chodzi. No kurwa, gdzie tą imprezę, bo to po prostu zostało. No daj prywatna impreza, kurczę. Dobra, czekaj. Się uparli i teraz wiesz. O, Dobra. No nic, no dobra jest, ale nigdy tak nie było. no nie było tak. Wchodzili tak agresywnie. No. Rozbestwieni, wiesz, dzieci. Dzieci są rozbestwieni teraz. No bo to, no to... Cel Delta utracony. Nie wiem, czy ten zryw się rozrasta, tak że kiedyś w ogóle nie było takich akcji. Tam była mega kremia, jak Tam chyba od razu było, pojawiały tam, się. tam było, rozumiesz, taka grupa Tam się wsparcia, że pojawiało, to tak, zarokasowane że było. I auto. Przejęliśmy cel Echo. Najlepiej, czekaj, jak on O, był? Mamy tam robili. Cel Charlie utracony. Na cy jakoś się nazywał. Tam pierwszy miał kostko. Cymbał. Nie cymbał, inaczej, wiadomo. jeszcze jakoś. Kurczę, że ich dwóch było. I potem Lemi miał problem z kim Godo. Kurczę, jak ten on się nazywał? Cool. No ale to taka nubska wiesz. Przejęliśmy cel Alfa.
Przejęliśmy cel Bravo. Na, mórz. Anek, coś podnosisz? Czy No nie zdążę, bo zazwyczaj mnie ubijają. Janek. Podnoszę. I teraz mnie ubiją na pewno. się chowaj. Dziękuję. Proszę. Straciliśmy O cel kurde, czekajcie. Nie. Dobra, Wiktor. Wiktor, napierdzielać. Frajera, kampera. Jeszcze jeden strzał, jeszcze Jak ci jeden to strzał. napierdzielam zaraz. To. Zabili, że tutaj... Ja tutaj jeżdżę całą tą, a ci nie chcę zwalić. Jak się uprzę, to... Jak to tego... To co się? Nie wiem. Co Czy się? się na mnie to będzie... Ja to uciekam tu powoli. Przejęliśmy No, cel ty, jaki to... Ja tu jadę na wstecznym... Chyba nie dojadę. Kurde. Snajpery, dobra, to snajpery. Tam mnie łotają szpetnie. Dobra, rozwalił mnie. Bye bye. Gdzie ty mi tu na plecy? Ja mógł mnie czołg Ja rozwalić, miałem ten cel pajac. tylko zniszczyć Wiktora, reszta się nie liczy. Ja. Ale śmieszne, kurczę. Ja chciałem zniszczyć. Będzie... Gamer tak sobie ustawię, zabijam w pola. Nic nie znam. Straciliśmy cel Delta. Inaczej opis, zawodowo zabiłem quick-pola. No. Ale trochę ten... Nikt cię nie atakował praktycznie oprócz mnie. No kuźwa, nie, tylko czołg. Tylko czołg, którym przed chwilą uciekałem, nie? Miałem A ten 6 czołg życia tam i się musiałem nadawał, wysiadać. on nie miał prawa jazdów. Znałem, że mnie dobiłeś na... O, Nie ma easy. O, No. No, medyk. Ty, Anadek, a to nie jest tak, że nie oglądają twojego teraz streama i dlatego wchodzą? Może tak być, może tak być. No, wiesz o co chodzi? Może tak być, że wiesz, dołączają, bo widzą, że Twoi grasz. widzowie tam ich hejtujesz. No, Ale to się, wiesz co, Aż łezka, to się przedstawia. łezka się wokół kręci. To się przedstawia, nie? Cześć. a bo ty masz streama i dlatego... No. No, widzowie wbijają. A chociaż wątpię. No dobra. Będę sprawny. Dobra, gdzie się umawiałem panowie tym razem? na B, no gdzie? Ej. O Oh, nie. shit. Tezi. O. Co to kuźwa idzie? Dobra. Co wy czołgiem jedziecie? No co ty? Kto tym steruje? Nie wiem, jakiś gościu, co z nami jest w A. drużynie. Dobra. Ej, snajper, kurde. No dawaj, już się podnoś.
PL, tak. Tam u góry są, nie wiem czy... Mhm. O, tam. No i się nie doczekam. A gdzie jesteś? Może ci się uda. No teraz to już wiesz. Chociaż teraz to mnie pocałuj gdzieś. Już O, teraz to się sam kamień. podniósł. Tak. Nie no, muszę do was bliżej woz lecieć. Tu jakiś gościu z towej. Oj. Oj, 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 oj. O, mnie zabili. Kurde, jakby wiedział skąd. Na górce jest. Kurcze blady. Z prawej strony Gień. rzeki. Nie, tu się czołgałem. Giń! O, okej. Prawda, że tu Artur grubo leci. No, Pomożemy czterech. mu troszeczkę. Zbliża się nasz Behemoth. Bardzo ładnie. Jest? Ty, my to wygrywamy, los. Jasne. Takie jaja. Przybył nasz Behemoth. Gdzie wy się... Oj, schowaj się. O cholera jasne, tu są. Straciliśmy cel Bravo. A nagle, jak możesz. Uważaj, nie da rady. Ajajaj. No na Czech to nie do rady. Sorry, ale na Czech to... Dobrze, dobrze. Ale tak jest. Wołają, Nanek dźwignij, dup. Nie do rady. Mhm. Nie wiem co mu takie szczęście. Poćwiczysz, nauczysz się. No jasne. Tu są w domu? Dobra. Dobra. Czołgista PL tu chyba jedzie, tak? A! Oj, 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 oj. No, come on, Oj, jedź. chowajcie się przede mną. Awans wam jakiś. Chowajcie się. Co to tu tak ładuje? No ty Artur. skubańco, nie wiedziałem, że to ty jesteś tutaj, poczekaj. No, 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 no. No już idziemy po ciebie, poczekaj. Kotek mu padł. A widzieliście może te filmiki dubbing po śląsku? Po naszemu? Dubbing po naszemu. Jest ta scena z Matrixa, jak tam Neo trenuje z Morfeuszem, nie? I przerobione. Kotek, a może jeszcze jedna rundka? Ale to teraz wszystko na grumy. No, jesteś chyba zaraz Nie, będziesz Chcesz mój. teraz? Tak, teraz też? Co? Nie, poczekaj chwilę. Dobra, okej. Ojej, popsuł Z tyłu, się. tyłu, masz plecy, plecy! A jeszcze nie zabij. Do wody wyszło. Do wody. Wysiadł? Zdążył wysiąść. No rozwalili mnie, ale jeszcze ostatnią dywersję zrobiłem. O ja. No, spokojnie. Ale jest taki ucieszony, że nie ma czołgu, a to jest... Widzisz to? Super staty. No bo generalnie już nie Wiesz, masz, nie? No nie, ale nie można być pełnym do końca. Gołębie są, zawsze i będą. Sam powiedziałeś, gdzie jest miejsce gołębi. Cel tak. No dobra, dobra. Kurczę, tam się... Ten... Ale... Chcesz być dobry to... Ci nasi w tym behemucie to chyba nic nie robię, co? Nie, bo ogólnie ten Obijają behemoth... się, patrz jak jedzie, o. People, ale jeździłeś tym behemotem, ja sobie nie wziąłem, to jest naprawdę padaka. Ja podziwiam ludzi, co tym umieją jeździć. Sprawdź, Nie czy jeździ- jeździłem, patrz, jak jakby nie umiem, to jeździ, nie nie. wsiadam, tak? No tak. Zajęliśmy cel Bravo. Większość nie umie. Wiktor, gdzie tam się pchasz? No gdzie tam się pchasz? Spokojnie, spokojnie. Coś było, no. Małe. Idziemy na A, czy Kajwy to idziecie? Jo, Ja? jo, jo. Dobra. Dawaj, Uwaga, bo ich widzę. dawaj, bo cię Dawaj, schachaszają. dawaj. Bo cię schachaszają. Odeż pożyci mi dają.
Fajne, fajna ta śląska gwara. Fajne. Po śląsku. Ja ci po, Leżeć. ja ci po góralsku Oj, mogę oj, zajechać. Po zakopiański. Będę radzić. Sztyły Nanek, sztyły warto to. Nie umie jak trafić nawet. Nanek, szczyroj. Nie umie jak trafić. Nie godoj. Chodź sam, tu, chodź, mam. Ach, prawie. Ale dostał. Ale prawie. O nie, tu Behemoth jedzie. Pierdzielony. Behemoth. Dobra. O. Tej, no prawie wszystko przejęli. No. Ja cię kręcę, panowie. Ale Tak nie wiem, no u nas patrz, O, co tam? końcówka to śpi, no. No. Oj, oj, oj. Dobra partia była. Dobra. Taka partia, że Dobra była. Super. Ten, a w ogóle mam te premium. Dostał Artur, dostał. Znaczy ta mapka jedna wykupiona. No jakoś mi te lepsze punkty nie wchodzą, nie wiem. No patrz. nam Najlepszy komik oddział, chodzą bez premiuma, tak jak wcześniej, No. nie? O kurde, najlepszy oddział jadą. Widzisz, ktoś tu musiał walczyć. No. Dawaj. No na pewno ty. Walić to, że 200 pingów, 500 to pingów. 500 Lata pingów, w ale powietrzu. Lata w powietrzu. Kto miał 500 pingów? Żałem, teleportuje mnie, ale clickballa i tak zabijam. 5000 mam. Czy na lagach, czy nie. Quickball chudzi się. O, O, popatrz. Ale fajne. Nie byłeś ostatni, a miałeś 0 zabić. Widzisz? to gramy jeszcze na mopę? Tak. No. Nanek czasem możesz mieć 0 zabić, a być pierwszy. No, widzisz? To jest fajna gra. Prowadzić drużynę do zwycięstwa. Tylko trzeba dobrą broń wybrać, wiesz? Tu jest bardziej okopy są, czy co? Blisko to są... No, takie grzyby Mhm. bardziej. Aha. To se czekaj. Żeby tak, dokładnie. Tego by trzeba Takie było. bardziej grzybobranie. Dobra. Masz apteczka w razie W. O kuźwa! Tu jest! Danek, Kurcze przychuj blady! Chodź. Same zacima. To tam też turnujecie? To idziemy. Wtedy mnie dźwignie. Ja cię zaraz przeszturmuję. Ja cię Spokojnie. zaraz hahaszam. Tam. W pobliżu znajduje Do się budy będzie i tyle zastępstwo będzie. okopów. Ty weź ten... Nanek, jedziemy z tym Dobra, świrami. ty tam strzelaj, Co? a ja cię dała dźwigą. Ja będę No, szczylał. ale trzeba przejmować. Tu są, tu jest, patrz, tu jest, chodź sam, bo ja go nie trafia. Ja wiem, Nanek, ale ja na 10, na 10 nie Czekaj, będę ktoś by szedł. mnie strzelał. O, ze zadku strzelali. O, Przejęliśmy cel Charlie. O, tam ich jest. Wow, już mnie zabili. te, a panowie nie mogliby my tak wszyscy grupką iść? W podstawówce to działało. Tak, ja się... No, ustawicie się tak w rządku, ja tylko Ale wiesz, nas trzech. jeden, Cel Brawo. Tylko 3 nas może iść, bo tam ci to przecież nas nie słyszą, nie? no, Dobra, to. Ja idę do ciebie, Artur. wszystkich trzech jeden. Jakby wiesz, myśleli, to by z nami biegali, tak? Tak jest. Czekaj, ja z obcej drużyny Tak, tego wiesz. dźwigna. Dawaj. Ty mamy dwóch medyków. nie wiem. Dobra. No to chyba jakieś szanse będą, nie? Jak dwóch medyków. Tracimy Bydu, szanse. Zawsze Ej, są. chłopaki, idziemy na D, bo już E nam zajmą i tak, nie ma sensu tam iść. A już nam zajmą i tak, zaklepią. No ale to punkty są, nie? Jak nie wejdziesz, nie zajmiesz, już nie zdążysz. No to już. No nie zdążyłem. Przejęliśmy cel Alfa.
Na D, bo ja mam tutaj tajną broń. Kaś ty je. Ja mam tajną broń, Nanek. Kurde, leca za jakimś Potrzebuję zielonym, a medyka. to nie on. A, taką Dobra, broń. skasowali mnie za... Taką broń mamy, tylko taką. Taki miotacz? Nanek, gdzie No, jesteś? skasowali mnie. O Jezu, no to medyka, no potrzeba. Czekaj. Posmakujesz kosy za nas. Co, idę za tobą, Artur. No, zaraz zobaczymy. On tam kaś szczylo do kogoś. Może, granata. Szczylo, no szczylo, no. Granatire, żech mu dał, wiesz jako? O, Leżeć. No, dawaj. Dobra, o ty! Mam go. Żeby nie było, też tam po... Teraz medyk jest potrzebny. No ida, czekaj, leż Medyk. spokojnie. na jaki punkt? Zanim ty dojdziesz... Leż, teraz, już nie. je blisko. Nie ruszaj się. Kaś ty się zaś tam... Teraz musisz na niej za nim chodzić. Dobra, dobra, No. dobra. Idziemy na Ja C. przyniosę, na jaki No punkt? muszę teraz za nim chodzić, bo się zaś Na C, obrazi. Na C się spotykamy, no. A jak tam ta druga Albo nie, ekipa nie, zryw? nie. Jest tam dużo osób. Na E, idziemy na E, chłopaki na E, lecimy. Na Gdański, na Gdańsk. No. Na mój Gdańsk, policja pokoju. Cel Charlie Chyba nie. Może ktoś apteczki? Lecimy na Gdańsk, zajmujemy. Tak, tak. Niszczą ich, niszczą ich. Nie poddawam się na się tak łatwo. Kaś ty zaś poleciał. No, A tu żeś jest. No, lecę za wami, jak co. teraz mamy ich zniszczyć, niech Wiktor wie co to jest porażka. Kaś ty zaś tam uciekł, kurde, tu zaś z boku. Tym powie, że mu nie pomogą. Czekaj, lecimy, ja co ja pierwszy No, wchodzę? to wchodź, Medycy... chodź. Wejdź se, Ten, aby medycy wejdź se. byli. Rozszaduj to tam, wiesz jako, To wchodzę. żeby było miejsce do nas trzech. To już. Zrób to tak jak z dziewicą. I czołg mnie zabił, no pięknie. O ta Kaś ty świnka jest, co jedna. cię uratuje. Tak, z czołgu Nie? nie. Stoi naprzeciwko C, zaraz was pozabija. Na, Jest idealnie wcelowany. Dobra, chłopaki. Jedzie. Artur, masz tego szturmowca? Mam. Dobra, ja spróbuję. Bum, poszło pięknie. Ale się najeździł. Przejęliśmy cel Foxtrot. Jazda na E. Wiktor, jak chcesz tam na E, możemy się spotkać, nie? Luzik, czekam. A to nie będzie miłe spotkanie. Straciliśmy cel Delta. no piszą, Dlaczego słyszycie, nie? piszą mi na czacie, nie? że jakieś pustki są. Tak teraz patrzę, a faktycznie no. 2 osoby. Kawie się zaś poszli. Okej. A Wiktorek jest, patrzcie. Wiktorek jest. Straciliśmy cel Charlie. Wiktor, z pistoletu dałeś się zabić. A mnie cofało, ty ja nie mogę... Straciliśmy cel A, masz za swoje. Ktoś tu leżał, dźwignąć go? Już nie. O kuźwa, ja, sorry. Kurde. Wybacz mi. Wybacz mi. Siemanko, youtuber na wesoło. Wiktora o, już waliło. O, Aj tam. Niepotrzebnie go no, zabijałeś. widzisz, obraził się synek i... Oj, o, ale dostałem. Nanek podniesiesz? Ja. Nie. Ale nie zgina. Jo? Nie. O, Hubert, tak. Dziękuję. Proszę. Hubert jest Szczeciny. Apteczki może? Nie chcesz apteczki? Możesz. Nie. Nie. Bo tu czołg jedzie. Czołgu się boisz.
Czaśnij go tam czymś, patrz. Dostał. Tego medyka trzeba im zabić. No, albo on mnie zabije. Dobra. Zabij medyka. Dobra, rozwaliłem czołg. Ale medyka trzeba rozwalić. Nie, Przejęliśmy cel Charlie. Jeszcze jest medyk. No tam był jeden. Weźcie zaś po los. Jaka ta gwiazdka tam. Panowie. Jest dwóch. O, mnie zabił. No tam gdzie byłeś, no. A gdzie wy jesteście teraz? no i ja jestem na dewie. Oj, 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 oj. Przestań tu leżeć, gościu, kurde. Pano, głos jak Yamaha bez wydechu. Nie wiem, to może trochę odsunę ten mikrofon. A ty. Zależy jak się zagapił kawie, zaś lotocie. Oj, oj, oj. Dobra. Cel Foxtrot Gdzie my sobie teraz utracony. idziemy? Na D może, co? Mhm. Oj! Na beso, na beso. Straciliśmy cel Bravo. Mhm. O kurcze! O! Ktoś ma miotacza ognia z drużyny u nas. Pięknie. Ajajajaj. Straciliśmy cel Alfa. O kurde, nie mam Idą za, amunicji. idą za. Pięknie, pięknie. Nie, może to przez mój, bo mam wysoki bitrate ustawiony. Idziemy na powoli. Czekaj, stój, bo mam 75 leczeń do wykonania. Czekaj, gościu. Kurde. Padnij ktoś. Nie to. Ajajaj. Tracimy kontrolę nad celem Bravo. Zrobimy sobie te. Artur, idę do ciebie. Pomóc ci co? Dobra. No tak, chodź i poleć, bo mam 11. Dobra. Uważaj, cię coś słyszę. Z tyłu są. Dobra, już jak się lygnął. A widzę, widzę go. Zajrzek nie zdążył. Dobra, jego już nie ma. On już Okej. gryzie piasek. To jeszcze jest coś drugi. O kurde. Okay. Idzie. Co tam? Tu se weź z tyłu jest. O kurde, ze strzelbą jeszcze wszedł jeden. Biegnie wzdłuż tam na tył. Okej. Za... Dawaj, Ani. Co ty to liniuchujesz, Szybko, szybko, kurde? szybko. Szybko, dobra. Artur nad tobą. Dobra, mam go. Mam go, jeszcze drugi jest obok ciebie. Kurde, broni! Mam go? Jezus. No ale mnie dziabnął, Chłopcy, cholera. idzie tam do was, uważajcie, tam Kajo poleciał. Straciliśmy cel Delta. Kuźwa, dwóch załatwiłem. Nie, palę się. Fuck. Ja pierdykam, no.
Samemu to jednak nie robota. Tak? To mój stream idzie w ten? Aha! Spoko. Dawaj, stój, dźwigą cię, jestem obok. No Dawaj. dawaj, Czekaj, dawaj, czekaj, dobra, powoli, dobra, powoli, spokojnie, spokojnie. Tu jest ten... Tak jest, panowie. Cała piątka nasz jest. Ajajajaj. Pomalutku. Jakiś bananek. No ja za agresywnie, Nie wiesz? leżymy, nie Ja za leżymy. agresywnie. Nie, Kurde no, bele. wszystkich wybili, o. Cel Brawo. Skąd? Nie wiem, a ja tam rzucił im granatirę, ale chyba nic nie pomogło. To ja proponuję na AD. Ade? Gdzie tam? Dobra, ale co za tobą Ade? Ty też masz medyka? Też. No podnosiłem cię przed chwilą. No. Drużyna medyków. Cel Echo utracony. Już nie możesz decydować. Cel Charlie utracony. Cel Delta przejęty. O kurde, mamy nowego gracza w drużynie. Tak? No. No patrzycie. No mówiłem ci, że on gra, tylko grał w przeciwnej drużynie. Przejęliśmy cel Alfa. To. No Hubert. A tak, on grał. No. Gin ty Online szmato, to widzisz? widziałem. Pa jak się ustawiło, się też tu tak ustawia ładnie. Utracony. Pa obejrzyj. No. Rnich tam. Tak się ładnie skampił. Jakle. Straciliśmy cel Foxtrot. Cel Echo przejęty. Litera, ty nic wyszedłeś jakoś tak, nie wiem. Nie, no mnie wywaliło. Przecież jakby się szedłem czyścicielem, to nie mogłem wejść na Ja skarpę, chciałem mnie z cofało. czyścicielem okopów pograć z tobą. Żadnej gry nie było. Dołączaj No. do nas tego, wywali ten No. Quick Poli i do drużyny, no co ty. Wiktor, Ale dawaj na widzisz, drużynę. takiego... No ja Wiem, stosowałem, że trochę nubsko gramy, no ale Tak. musisz zaakceptować nasz poziom. Musisz się dostosować, nie? No właśnie słabo mi się wydaje coś, że... Już jak zagrasz z nami, to już później tak nie będziesz dobrze grał. Nie ma graczy z moim doświadczeniem, nie ma takich graczy danych z moimi Kurczę, umiejętnościami. co to teraz było? Tak, Kogo to chciał jak dźwignąć? tak samo jak Oj, nie ma ja pracy, też się palę, nie no kuźwa, ja się też spaliłem. Charlie przejęty. nie ma pracy No. dla osób z moim wykształceniem. Hubert, łap. Kastorama, wstawaj. No kuźwa, czołgiem na niego BF-a najechał, se kup. debil jeden. Straciliśmy cel Echo. O, Co? A tam pisze na czacie. Bo nie wie czy kupić GTA 5 czy BF-a. BF-a. No. Tak z nami nie pogro, bo gromy na konsoli. To 18 plus. Tak. Ja, ty tym czołgiem na pe... Tak. Czekaj, pocisnę cię. No chodźcie, pocisnę. Chodź. Gdzieś tu w okopach jest gość. Chodźcie, pocisnę tym czołgiem, no. No, widzisz, patrz, no. Widzisz, żeś wjechał, widzisz? Jest? Mam go, mam go. Dobra, masz w nagrodę ten, czekaj. No daj go, daj trochę. Opa. Dobra, dziękuję. Przejęliśmy cel Brawo. Na Gdańsk. Na Gdańsk? Siły Wiktor, prawda? wbijasz do drużyny czy nie? Nie dam rady. Dlaczego? Ach, Dlaczego? kurde, belady. Ale full w całym teamie. No to musisz ich zdradzić i gadać gdzie wy jesteście i Siema. jaki punkt gracie po prostu. Na pewno. Musisz po prostu sprzedać kolegów tylko. Wiktor,
To sam chciałeś, ja cię nie zmuszałem. Nie chciałeś współpracować. Kuźwa, zaraz... Kurde, blady. Już byłeś tak Nie, daleko. nie! Gonią nas, gonią nas, gonią nas! Dobra, kilku D zaznacz. Ten tu lata koło mnie. Tam ci go nie No. można zabić. Zaraz, bo ja... A, Nie, dobra, dobra, D. spoko. D. Bo ja podnoszę, rozglądam się i rzucam Dokładnie. jeszcze apteczki. Czekaj, ktoś tu leży. Dźwignąć? O ty I jeszcze zabijam Wiktora. no. małpo. Nie- Leż ty o, gnoju jedna. O. Anek, podniesiesz Nie, już cię nie podniosę. Tak sekunda temu jeszcze ja. Sekundkę. A teraz to nie. No, dobra, ja sobie to Nie no, zapamiętam. zgasili mnie. Przejęliśmy cel Echo. Po prostu mnie zgasili. Dobra. Artur, Czy tam lecę za same tobą. Wiktory grają, to jak? Okej. O. Wiecie co, już to przejmę O. ten punkt. Trzech tu wycinałem. Idziemy Same na Wiktory. punkt, Tak. ten, który oznaczyłem. To Dobrze. jest Cecylia. No, szyfrem, bo Wiktor wszystko wie. Szyfrem. Radek, O, za, na za, pewno za proste, zapraszam. wcale się nie Zapraszam. zorientował. Zapraszam. Aha, na bo on pewno jest w tam przeciwnej serwera. drużynie. To nie, to idziemy na E. No a jak? To idziemy na E. Wcale nie ma jednego punktu do przejęcia. Wcale nie mamy wszystkich punktów. Wcale. To był jedyny punkt, na który mogliście iść, ale nie. Mogliście dywersję przecież zrobić. Du bist verletzt, ich sehe mir das an. Ciężkie uszkodzenie jeszcze raz, proszę. Utracony. Ja cię kręcę, ile tu jest apteczek nawalonych. Cel Brawo utracony. Jakiś pojazd tam jest? Nie, już był. Ale to co, idziemy na inny taki dziwny, No, ten czerwony. czerwony. Eee, Tu jest ktoś. może być Przejęliśmy cel Coco. Coco Jamer. Przejęliśmy cel Foxtrot. Sorry, O. Paweł. Paweł, Ty kurde. dokładnie. Dobra, tu się obstawili pajaca, no ja. Dobra, i teraz idziemy na punkt A Dobra, idziemy. to na A, No. bo nam przed chwilą przejęli, to idą na A. Jo. Dalej. Ja nie wiem, że nie na- idziecie na... Tylko... Ja Cicho. teraz szybko ma nas mówił. A, lecimy na A. Oj, Dokładnie. Für dich, Kamerad. Erste Hilfe. Na. Od strony E. Na A? Dobra. Spadła na A, myślisz, że ja pójdę na A. Ja nie myślę, ja to wiem. Jeszcze to na A. Tu jest. Erste Hilfe. Wow, udało mi się, zobacz. Pięknie, Rzucaj pięknie, tę amunicję, gamonie. Erste Hilfe. pięknie. Teraz idziemy Na na E, E. dobra. Dobra. To idziemy na E. No, już byli na A, wcale nie przejęli, ale... ale idą. Dojdziecie kiedyś? Albo na C idziemy, na C, Na C? Dobra, dobra. No to chodźcie na C. A wy dojdziecie kiedyś po A? Idziemy na C, na C. Od Nie na C. Jestem dośliczny. Tracimy cel Brawo. Damit kommst du auf die Beine. Dobra, wbijamy na C jakby co. Dobra. Dobra, dobra. Erste Hilfe, greif zu. To wbiliście? Mhm. Dobra. Wbijać na C, panowie, trzymamy C. Dobrze.
Dzięki, No, teraz nie dzięki. wytrzymamy, ale... Miłej tam pracy. YouTuber na wesoło. Dobra, to teraz na E. Erste Hilfe, nimm schon! Cel alfa przejęty. Kaj macie te E. Nie wiem, czy tam, tam czołg chyba jest. Tak, kurwa. Ale był. Możliwe, że nawet helikopter. No. Także uważaj, tam helikopter może być. Jest czołg. A jest. Jest. O kuźwa. Oczywiście jest. Oj, Straciliśmy cel Foxtrot. Bert, masz. Na tym E to jest czołg. Erste Hilfe, greif zu, No. Mann! Ale chyba już nie ma. Pojechał zatankować. Popsuł się. Może pojechał zatankować, wiesz, bo... Na jakim epa ja? Kurwa. Delta utracony. Może on nie zaatakował. No i wrócił się. Ej, na jakiej planszy wygrać? Co? No na E możecie iść tam. Na M idziemy, na M zaraz Y. idziemy. Ja chcę iść na Y. Okej. Mogę iść na Y? Cel echo utracony. Na Juliet cały. Co tu się dzieje? Na E tam pół serwera pobiegło, się wkurzyli, że tak. No, Na A okej. teraz idziemy, na. Czyli na E. Na. No, dobra. Jaki... Dobra, a nie jest wasze, ale dobra. Idziemy. Muszę po ciebie być, tu Erste tu Hilfe, idę. greif zu, Mann! Tak przewidywalnie, że... Mam cię. A mamy, to bronimy A. Cel Delta przejęty. Cyk. Bronimy Dobra, A, nie? bronimy. Wesprzeć was tam granatem? Oj, Tak. Tak grałem, to nie widziałem. Ich sehe mir die Wunde an. Co tu leży? Dźwignąć się? ole, no. Oczywiście, No że już tak. nie. Czemuś mi nie powiedział, że tam od... Nie żyjesz? Czemu mi nie powiedział, że tam od tyłu idą? Ktoś mnie z kurwa składu zabił. O, Straciliśmy cel alfa. na tym D co się dzieje, to jest parod. Parod. No jakiś Sebo. Straciliśmy cel Delta. Seba Biba. Widać cię nie lubi. Ty będę jednak. Zaraz tam go dojadę spokojnie, już to Wigierek idzie. Teraz mi tego bara wpakuje tam. Cel Foxtrot Łapcie chłopaczki, łapcie. Wiesz, dziękuję. Manek jak- Kurcze o, dobra, blade. Zwycięstwo. Już O, na Fort Devo. kurbiliśmy. Forcik. Ja kończę, już spadam niestety. Dawaj. Jeszcze jedno. No, dawaj. Jeszcze jedno Dawaj jeszcze. jeszcze jedno. Nie być taki. Nie. Dawaj. Co, dziecku odmówisz? Które jest mu? Właśnie. Hardkorowa parka, no pytanie. No. No, fajnie. Ale parkak. A czemu ja z wami byłem? Ja też Tak. przeciwko grałem. A? Widzisz? A widzisz ty. Kurwa. Trzeba się... Patrzcie, się sprzedał pod koniec. Co mi przerzuciło? Quick pull. Filar drużyny. Obejrzyj. No, Niemożliwe. zobacz. Nie, ale patrz. Na tablicy wyników jestem przeciwko, a tam mnie rzuciło tu ten. Bo gra ogłupiała i tyle. Nie? No, bo hardkorowej parki by nie było. Gdyby nie miała, widzisz? Jestem współwłaścicielem tego przedsięwzięcia. Zobacz, Dobra, 17 na zniszczymy, okej? 30, nawet dobrze. A, niszczymy, ja ci zniszczę, kurwa. Powodzenia. Graj, nie pitol mi tutaj. Wbijaj do drużyny, a nie tam. Uciekł. Uciekł już, tak.
Gdzie on poszedł? Bo do drugiej drużyny poszedł. To dokończę tę misję. Wesoły. A jesteś w teamie czy nie? No wbijaj no. Nie, jakiś gościu dradą, czy musisz go wywalić. A ja muszę dokończyć misję z moimi kompanami, no. To jak tak wszyscy będziemy lecieć, jak Ale my to lecimy teraz, to będzie fajnie. Parę celów mam do zlikwidowania. O, cię pierga. W pobliżu znajduje się zestaw wartownika. Wiktor! Ty w ogóle ty chcesz ze mną gadać? Granat Pepans. Dobra, Nanek, podnieś mnie. No już. Baranek? Gdzie ty jesteś? O, na tirę. Byłem przed chwilą obok ciebie, nie wiem gdzie ty pobiegłeś, przecież jestem Dobra. oznaczony zawsze. Już nieważne, wiesz? No. Jakiś Sebas tego kurwa, tak? To jest ten tego Yoshiego. Aha, dobrze. A musimy zorganizować też tą wojnę plutonów. No. Jak Nie, oni dobra, powiedzą- spadam. Czemu? Wojnę z kim? Czemu spadasz? Kurwa, no fajnie się gra, no i spadam. Nie, czasu nie mam. Wtedy ich wywaliło cię? Nie, ja spadam Spada. już spać, narka. A, no dobra. Mark. Narka.
ode mnie nie ma jakichś... No, nawet od ekipy. No możesz zamknąć nawet, bo i tak od ekipy już po godzinie wiecie. Trzeba powywalać później tych od razu blokę, na co im robić. Tak, Nie przyjmuj tych pajaców, jak nie znasz tam, tak, ja nie przyjmuję w ogóle, nie? nie gadałem, mi też wysyłają jakieś prośby. A bo mi koleś najlepiej pisał, jak wbijam nie graliśmy w Black Opsa jeszcze dużo. Nie było tylko to nie napisał, jak ja wbijam te mothershipy na Black Ops 3. Kuźwa, koleś. No może nie wiedział, ej. No, Ja też nie wiedział. no ale jak ja wbijam, wiesz, bo z nimi grałem wtedy. Tam. Jak wbijam, no. Tracimy cel Echo. No bo wiesz, jak widzą, że gra ktoś, kto gra dobrze, no to wiesz. No, się pyta, nie? A to większość to mówię, no to dzieci No są, widać, że tak? widać, że Tak. poziom będzie miał. No, Też widziałeś ten, co dołączył, to to mówię, no w wieku mojego syna, 9 lat tam, no to kurde, wiesz, co ma w głowie. no ale wiesz, jak tam dołączy się pomieni, a nie jak dołączy zacznie. Złapać matkę, Twoja matka mi wczoraj dała i takie teksty, no to... Tak, No albo jak właśnie. ostatnio do to mnie, jest tego, tak. ostatnio do mnie właśnie gościu pisał na PS-ie, że czemu gram w tego chujowego Battlefielda, jak Infinite Warfare jest lepsze, No bo, No, nie? no widzisz, to słyszysz, to trzeba było się zapytać, że moi się ojca zapytać, dlaczego mógł używać Durexów, a używał jakichś innych ciulstw i teraz on jest na świecie. Nie, że nawet No, że masz to same zdanie i to ta gra zasługuje na miano gry roku. tak. Albo trzeba było jak teraz powiedzieć, że nie jesteś te- godny w to już- grać. Albo teraz wypuścili już te testy, nie? Do Pro Evo, nie? 2018, nie? I ludzie piszą, jakiś gościu napisał dzisiaj, że Pro Evo jest słabe i że FIFA jest lepsza, nie? Ale gdzie ci to napisał? FIFA będzie lepsza, bo będzie miała większą społeczność, ma takie tryby, że no... Ale posłuchaj, goście mu próbują wytłumaczyć, że FIFA jest raczej taka zręcznościowa, nie? A PS jest symulatorem, nie? wchodzą. A gościu dalej się opiera, w końcu ja nie Hubert. wytrzymałem. A dobra, to napisałem- zobaczcie. Ale posłuchaj, ja już nie wytrzymałem z tego, bo mi się tak... Ej, no czemuś naprawdę uciekł? Kurde. Patrzyłem na tych ludzi, którzy mu to próbowali wytłumaczyć i ludzie naprawdę ogarnięci, nie? Osoby, które pracują, wiesz, i mają, wiesz, odpowiedni wiek. No. A gościu dalej to samo, nie? Że FIFA lepsza, nie? W końcu nie wytrzymałem, mu napisałem, debilu. FIFA może jest lepsza, ale tylko dlatego, że ma licencje i tryby. A tak Pro Evo by było lepsze, nie? Się nie stopuje się z ludźmi na poziomie może kłócić, ale nie z takimi No. jakimiś tam pierdkami się tyć napisze i... Anek, jesteś gdzieś tu? Dajmy dysk. Już, gdzie wy jesteście? Jestem Na na B. B, wiesz? A tu, o dobra, mam dzięki. Masz 130. Tak, no ale ten PS, no ja wolę na przykład gameplay w PS, tak, no jest lepszy, bo tam te No, ładniejsze są te wrzutki, te strzały, mi się bardziej podobają, bo w kosa gra. Jako tak, no ale FIFA, no, mam do wyboru między FIFA a PS, to wezmę FIFA, no bo znajomi, no bo Cel Delta utraciony. no. a gameplay, no... No te tryby są świetne, te wirtualne kluby, no to przecież no... Tego w PESie nie ma i ta społeczność też tak samo. No i is dead. No nie dzisiaj jak to zobaczę, nawet nie szlafra u mnie. Które, a teraz... Co ty się, będzie Artur, teraz zaś FIFA, to obijął? Ja nie wiem, czy ja... To weź. Kurczę, czekam na ciebie, no aż musiałem się położyć, widzisz. To dobrze, że chociaż zaczekałeś. No nie wiem. Tak jest. Uwaga. Ajajaj. Skąd? No tam jest, za kamieniami. No będzie... Ta na No. wprost jest. Powiem ci, że do tego Podniesiesz? Plutonu takie dzieci Dobra. czasami próbują dołączyć, że to jest masakra. Naszego Plutonu. Ja ich wywołam 0-2, mówiłem, Także mówiłem. mnie też tak naprawdę dziwiło, że ten drugi, wiesz, drugą listę tam robią, nie? Wiecie o co chodzi? Ten drugi Tak, ale wiesz, Jak tam dużo przy- osób plus 18 tak ogarniętych, nie chce przyjść, nie? No, no. No dobra, niech czasami- to zrobię. Ale to, słyszysz,
Ale Fajnie by było, ostatnio jakby- do mnie pisze facet, że chce dołączyć, nie? Do Plutonu. Ja Mhm. mówię, no dobra, ale podaj wiek, nie? A ten 14 lat, nie? No, A nie? A pisze do niego, czy ogarnięty, a on od razu, że gówno cię to obchodzi, czy jestem ogarnięty, nie, i takie teksty, nie? No to już No wiesz, to już widać, że nie. no to już wiadomo, że nie To zostanie czekaj. przyjęty. Dobra, Mm. dobra, znam odpowiedź. Ale ten, to gdzie ci to pisał? Na fejsie czy? Na PS-ie, No to nie? kurde. Ja grałem akurat, nie chciał dołączyć. Nie umiałeś tego jakoś nagrać, ja by to nagrał. Dobra, to I na YouTubie wrzucił. 14-latek bardzo ogarnięty. Spierdalaj, ciulu. też pisze, że już mogą dołączyć. to nie? Ja mówię, jeśli nie spełnicie wymagań, zostaniecie usunięci. Tak. No, i jakiś poziom trzeba pracować, nie? Tam No i To ogarnięcie kulturę jaką? będzie i mnie... No. jakiś wynik tam Tu trzeba są, robić, a nie tak kurcze blade. miejsce wskazywało. A jak tam będzie drugi pluton, tam już mogą się tam dołączyć, tam przy tym drugim plutonie, jak nie, na razie nie będzie pewny, to nie będę tam ich mieszał, niech tam siedzą. Główny, najważniejszy, nie, bo to... No, easy, to No. na razie, trzymaj się, cześć. Tracimy kontrolę nad celem Bravo. ajajajajaj. Dobra, mam go. O, kurwa skład. 2 na 2. Leczenie by się przydało. O, super. Kurczę, no próbowałem. Straciliśmy cel Bravo. Prends cette trousse de secours. Une trousse de secours. Il y a des bandages. Oho, tu jest Czech za drzwiami. Czeki jest. Aha, dobra. Dwóch widzę. jest? Nie, Czech dalej jest. Jeden uciekł. Uciekam, mało życia No. mam, wiesz? Zespisz się na mnie, No, Alek? próbuję. Uważajcie, bo z prawej chyba wchodzą. Z prawej tutaj dokładnie. Od góry. Cel Bravo. Od góry, tak. Od C. Une trousse de secours pour toi. Dobra, Tak, jeden. muszę robić. O, już tu przyszło. Drugi. Dobra, eliminacja. Nie wiem, kto tam jest, aby mógł oznaczyć. A? A! A. Dobra, już jest. Dobra, spoko. Co jest? Co tam? Plecy, panowie, plecy! No, pany. Pany. Faktycznie. Kurczę blade. Z dwóch stron wyszli. Przejęliśmy cel Alfa. Może mnie ktoś podniesie? Na A. Leżę sobie tak grzecznie. Cel Echo utracony. Kurde, ale tu ciśniemy nieźle. Piękne to jakieś. To trzeba tutaj to wygrać. O, na styku, a na styku jest faktycznie. A Quick Pola nie ma? No nie. No poszedł spać, ono czwartą do roboty, Aha. to czwartej wstaje. Ja też jeszcze zagram tą mapę i też składam. Idą schodami od D. A idą. Une trousse de secours pour toi. Dawaj, Wiktor. No, Przejęliśmy cel Charlie. o kur... Uwaga, ale nas dynamitem podsadził. Momencie. Słyszałem go, ale nie zdążyłem się odsunąć, szkoda. I co jest? Artur, czekaj, dam ci apteczka, chcesz? Czekaj, bo się muszę skupić tutaj, bo idą. No dobra. Dobra. Kurde, no nie dogoniacie, za szybko biegniesz. Une trousse de secours. Granatire, uważaj.
Tak. Ła, uważaj, uważaj. Une trousse de secours. Il y a des bandages. To pięknie, Boi się, że nam tu pięknie plecy. rzuciłeś ten granat. Mówię, plecy robią. No, wiem, wiem. Ajajaj, uważaj, uważaj, uważaj. Idą z C. Sers-toi de cette trousse de secours. Przejęliśmy cel Delta. Sers-toi de cette trousse de secours. Czego tak rzuca? Prends cette trousse de secours. No i ładna przewaga jest jak na razie. No, dokładnie. No, teraz nie, teraz przytrzymałem pięknie, pięknie. No. No dobra, to teraz B. Cel Echo przejęty. O, tam no weź to ten, no. Ojej, nie, ale kamp. Bok, uwaga, nie wychodzi, kampi z shotgunem. Là, une trousse de secours. Kogoś dźwignąć? Tracimy cel Alfa. Tiens, une trousse de secours. Kontrolujemy wszystkie Kurna. cele. Jakby ktoś dźwignie. Gdzie jesteś? Cel Alfa utracony. Aha, u Góry. góry. O! Uważaj, bo po lewo jest Na A gościu. się wchodzi. Do kampi. Dobra. Tu jest czysto jak na razie. Ale no nie wiem czy tu wejdziesz. Ja, czekaj. No stowej. Straciliśmy cel T'es Delta. blessé. Je vais t'aider. Tes blessures, je peux les soigner. Tracimy cel Charlie. Là, une trousse de secours. Je peux guérir tes blessures. Wchodzą, wchodzą, wchodzą. Cel Charlie utracony. Super. Laisse-moi te soigner. Trousse de secours. Prends-la. Cel Alfa przejęty. Shit. Idą z C. Pour toi. No, podniesiesz? Gdzie leżysz? Tak, chowaj się, chowaj. Nie, spokojnie, bo wiesz co? Tutaj gościu bliżej jest. Oni tu schodzą z tego C schodami, także lepiej na razie nie. Dobra, to lecę tam za Hubercikiem. No. Lepiej ich obiec. Dokładnie. Im O, plecy tu lecą. Nam zrobią plecy, panowie. Tu od tyłu lecieli. Na ten, No, tył? tu. Ale im plecy zrobiłem. Cel Echo. Tylko miotacz Ej, ładują jeszcze wy na mnie. końcu. Bo leci od A. Idzie z Ale miotaczem, im uważajcie. plecy zrobiłem. O matko święta. O, kuźwa. Uwaga, bo Ale tam na- miotacz jest. Wchodzi na C z miotaczem. Cette trousse de secours. O, la. To na dystans dopiero. Z schodami tam za... Ubiłem frajera. No ja mu też ja mu połowę zabrałem, ale później mnie spalił. No, Dobra, zabiłem. Cel Charlie mamy jak przejęty. podniesiesz? Czekaj, szukam cię.
A tu jesteś? No jestem tutaj. Dobra. Wstawaj, kto tam jeszcze leży? Veux que je te soigne? Oj, Ja. Ale uważaj tam. O dobra, możesz podnieść. Je vais t'aider. Straciliśmy A cel. tu ludzi jest, uwaga. No podniesiesz mnie też? Kto zaś leży? Nie umiecie normalnie grać. Pod czołgę. T'es blessé? Je vais te soigner. Ja nie umiem. Ubił. Sorry. Tylko 30 zabijeli. Nie robię, no. Tu veux que je te soigne? Ej, plecy. O, bija na ten. Tracimy kontrolę nad celem czarnym. Bija na C od ten. Może nawet... Uważaj! Żyjesz? Zabił nas dwóch. O. Zabił nas. No ale prowadzimy, trzymamy te punkty. C nie można upaść. Shit. Dobra, Artur, za tobą lecę. mm. Przejęliśmy cel Bravo. Ale tam graliście na nowej mapie? Tak, że graliśmy... Jak wyszła, tośmy grali z tym 300 ballów. Kurczę. Ale jest fajna mapka. Tylko trochę jest na tym jednym punkcie zamieszania. Mnie się bardzo spodobała, jak gra Ale zagrała. Ale czemu wyście są No, wszyscy lepsze- rozrzuceni? Czemu nie lecimy w jednym Dobre. miejsce razem, panowie? Bo każdy tytuł nas też, prawda? ale nie- Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź. Tiens, Chodź. une trousse de secours. O, ależ tu leżał. O, ty nędzo. Przejęliśmy cel Delta. Ja się bronią na tym A. No tam już jest ich reszta. Ostatni bastion. A tu kamp, prawie. Ale... Uważaj Nadek, uważaj. Widziałeś jak to Dobra, załatwiłem? odniesiesz? T'es blessé? Je vais No te soigner. ładnie. Là, une trousse de secours. Tam kampili frajery. Dobra, dostaj teraz wszystkie punkty, kontrola i... Wygrywamy. Une trousse de secours pour toi. Może tu znowu dźwignąć. Kurde, padłem. No, ja tak samo. O właśnie, ile jaki tu ostrzał jest. Ile ich tam jest? Tam jest masa. Panowie, tam ich jest dużo. Une trousse de secours pour toi. No i tak żeśmy to wygrali. No, Dziękuję. Kurde, przegrali teraz na mega. Ale miałem wynik. 1, 4, 4, 4, 4. Same szybki. Jeszcze miałbyś ten, zabicia 14. To było. No. No, się tu bili. Ogram jeszcze tą jedną i chyba zbijam po tej. No ja też sobie knotę jeszcze jedna. Ja możemy zagrać. tam mówicie, no to zagram jeszcze albo nie, To ja no. już ten, bo już jest godzina. Dawaj, No, powódź. które zbicia, pół. Nie, bo jutro już dosyć wcześnie wstaję. Kurczę, także- przez- Dobra, jak do pracy stajesz, to idź. No. Na razie. No, dzięki spać za grę. musisz. No, na razie. Narka. O, popatrzcie, dostaję wyróżnienie. Ładnie. O, dużo punktów jeszcze żeśmy. No. Wyróżnienia. O. No, ja dostałem pierwszy. Główne. Etapie. Ludzie dużo punktów ubić. Nawet tu LKM fajnie, bo się tak
taka statyczna jest gra. Bardziej jest taka... B czy D? No, a na razie i potem idziemy na D. A to zaznaczajcie. Pierwsza droga. No już. O, nie to. A to na C to tam... No nie, pomyliłem Dla się. mnie- Już. Na C to w ogóle nie idziemy ogólnie. Tam Mhm. chociaż, że... Tam masa na górze siedzą i strzelają snajperzy. Tak, nie, tam składa się to... Tam Wczoraj na chwilę to można kurde. wejść. Ej, ale powiem wam tak, 15 jakby my razy tak w wszyscy jedno i to szli za samo miejsce czołgiem, wchodziłem. razem grupą, No ale wszyscy razem, i potem na E. no. Dobra. A jeszcze by było No, będą ciekawie, biegli. A nie, jeszcze by było ciekawie jakby my, Bo oni wszyscy idą do przodu zawsze. ale by było ciekawie jakby my mieli na przykład całą nasza, na przykład cały zryw by grał na serwerach, na jednym serwerze, ale cały, nie? I chciałbym, ale nie, no chciałbym zobaczyć jakby to wyglądało, jakby na przykład każda drużyna, na przykład Alfa, Delta, czy co tam jest, nie? Broniła jednej flagi. Można było tam zorganizować, jest dużo osób jakieś tam w takiej granie. No trzeba z tym Lemi może pogadać, żeby zorganizował turniej. Wspólne granie w jakieś sobotę, gdzie wszyscy przyszli ogłosić tak tydzień, żeby czasu. Każdy przygotował, tam nawet lepsi, słabsi, nie wszyscy No. grają w to wspólnie. Erste Hilfe, nimm schon! Jeszcze Lemi musi zagrać sam. No. Na razie to Erste Hilfe, greif zu! 4 mają to. Granatire. ja coś mówił, że jak jest pogoda, to nie chce mu się grać. No. No, przynajmniej tak, no, za tej drugiej mógłby z tym odpalić, no bez przesady. Tam nie mówię. że- Czemu Wiktor... Ej, No. Quickball, czemu nas Wiktor robi w konia? Siema Xavery. Co? Nie no, Quickball mi pisze na czacie, To co? No. że no zrobi w konia Wiktor. Nie kumam. No też nie kumam o co chodziło. Ja robię w koniec. O, No? Tracimy cel echo. napisał. U ciebie na czasie napisał, tak? Kurczę, mogłem granat dać. Ja cię kręcę. A, może. Ej, weszłek do pokoju, dwóch było, a potem się jeszcze trzeci zrespił. No jedynie granat. Żałuję, że nie rzuciły granatu. No teraz gdzieś tu będzie koleś, chociaż w tym budynku. Siedzi frajer. Straciliśmy cel echo. Ja go będę poszukać. Taki fajny budynek. O, idź. Mam go. A, Cel alfa. a tu z ciebie. Aha, Jego. Leżysz słyszysz tutaj, Wiktor, jakby ci to Wiktor, powiedzieć. ten, Ajajajaj. Quickpool pisze, że turniej o złotego pada od Quickpola. Co Lemi mu dał. Aha, dobra. Nie, ale A, Ej, nie, ty, szłoby tak kurde złożyć się na takiego jakiegoś pada, albo coś innego. to nie od tego pada od pola i tylko by wygrał. Nie no, albo coś innego tam. Tam by sobie zrobił. Pierdzielony snajper. A, Ej, ale Quickpool, powiem ci, że to by było fajne. Turniej o złotego pada. Erste Hilfe! tak, tu bym miał roboty więcej jak my. Straciliśmy Banany. cel czasu. Jeśli taka nagroda, wszyscy się składają, więc Da bekommst du auf die Beine. trochę... Danke, mein Freund. Podniesiesz tutaj? Kurczę, nie, bo mnie akurat... Idą tam z respa Chodź, za nie. B.
Pierdolitkę. Turniej o złotego pada, no. Ale kiedy ty masz subów? Co? Ile ty masz subów Subów, no w swoim kanale? 30. O, teraz to ja. Ale jeszcze mam stary kanał, wiesz, tam mam 60. Bist du verletzt? Hier, erste Hilfe für dich. Ich bin wieder am Boden. Jest gościu. Zaram go. Masz go. Wymordowałem go już. Tracimy cel. Gdzie kolejny? Aha. Hier, erste Hilfe für dich. Dobrze. Uwaga, tu gaz i idziemy tam. Przejęliśmy cel Delta. Cel Charlie utracony. Czy na to sklejenie tam? No, może spróbować, ale... Przed siebie. Zaraz na E. Zobaczymy, co tam jest łatwiej, iluś tam jest. Cel Bravo. Kurde. Znają 20. Ojej. 20. Nie, siedzą po tych, nie ma sensu. Ja zerkałem nami po tych mochtach całych. To ciężko. Ach. Tracimy cel Bravo. Erste Hilfe, nimm schon. Erste Hilfe. Ich hoffe, das Zeug nützt was. Kurde, to jakiś gamon zaznacza teraz. Przegapiłem. W pobliżu Hier, znajduje erste się Hilfe. zespół z miotaczem ognia. Erste Hilfe, nimm schon. Cel Delta utracony. O matko boska. Cel Alfa utracony. Erste Hilfe, greif zu. Łez. Gdzie? O, przepałem. To Armageddon. Na tym C. Hier, Mann, erste Hilfe. Mam go. Na plecy były zrobione. Cel Echo przejęty. Idą. Od schodów tutaj, od głównego wejścia takiego. Dobra. On będą wchodzić. Masz, bier, apteczka. Erste Hilfe, nimm schon. Ja, super. Dodawajcie ten, na C. Chodź, tu ich jest! Artur, wróć się! Ale ja już nie żyję. Gdzie leżysz? O kurwa, Idź, tam przed jest. tobą. Koło mnie. Du bist verletzt. Dobra. Ci też nie leżą. Ja cię kręcę. Ej, graj z nimi. Właśnie podnieść, tutaj. Pozabijamy. Dawaj. Mamy 3. Umarłem na gaz. No wiem, bo tam był. Tam. Tracimy kontrolę nad celem. Jeden gościu was rozwalił. Jeden gościu. Piórietka.
przejęty. Tak. Straciliśmy cel Charlie. A powiedzcie mi tak, stream w Full HD w 30 klatkach to nie ma zły, co nie? Nie ma czego? Co? Nie ma czego? Nie zły. Czy lepiej 720 w Tak. 60? Twój net to uciągnie, więc tak. A tym bardziej, no, jak masz taki net. Znaczy, A jaki masz upload? Straciliśmy cel Bravo. Masz tak, ile masz pobierania, a ile... pobierania mam pół giga, przesyłania? a wysyłania mam 60. Mega. Tym bardziej, że No ale wiesz co, Straciliśmy cel Alfa. 50, aha, ty masz 50 nie, mega? nie. 500 mega. No 500 mega download, a upload masz 50, 60, tak? no. A profil... No to byś mógł 4K streama. No wiem, widziałem. Ale wiesz, nie uciągnie mi tego laptop. Przez co ty robisz? Czym to? OBS-em to robisz Mhm. tego streama? I z Avermedii ciągnę obraz z gry. Aha. Erste Hilfe, nimm schon. Hier, erste Hilfe. Gdzie jesteście? Koleś, pajacu. No, Wpadłem tutaj, ale... Tracimy cel Ja... Obok pajaca przelatują cienie. No. Braucht jemand erste Hilfe? Artur, na apteczka reflektujesz albo coś? nie, dopiero się odrodziłem. To jest. Ich hoffe, das Zeug nützt was. Tracimy kontrolę nad celem Charlie. Soll ich mir die Wunde mal ansehen? Hier, erste Hilfe für dich. No. Cel Charlie utracony. Cel Delta przejęty. Kurde. Jeszcze jeden bieg. O, co się dzieje? Straciliśmy cel Echo. Połowa bitwy za nami. Wróg ma przewagę. O, Ja wiesz? już, czekaj. Cel Charlie przejęty. Ło. On wolnęło. Z boku do... Chodzi tam. Pajac. Tu się za murkiem ukrył. Leży. Przejęliśmy Tam w tym cel rogu. Alfa. W domku na ten wcelowany.
Tam ich jest 3. O, w tym chałupce siedzę, ja. Ogień tam wszystko jest. No. W pobliżu znajduje się zestaw z miotaczem ognia. 4 drzew zostało. Czekaj, nie ten. Kurde. A ty leciałeś, sorry, już ten, tam i to. To są panowie punkty. Cel Brawo przejęty. Damit kommst du auf die Beine. Tracimy kontrolę nad celem Brawo. Może D teraz. Czekaj, dobra. Przejęliśmy cel Echo. Kurczę. D, o D, no. Gdzie jedziecie na D? Dobra, to tam gdzieś. Tam samochód jest celowany. O kurde, uważaj. Został ode mnie ten samochód. O cholera. A wóz. Dobra, już to nie. Przejęliśmy cel Charlie. Pięknie jeszcze. A Yoshi teraz gra, bo nie wiem czy nie Yoshiego nie rozwaliłem. Erste Hilfe. Nie, No? Wydawało mi się. to Seba jakiś jest. Erste Hilfe, greif zu! Nie mam taki. Ojej, ojej. Cel Granaty Brawo porzucali. Przejęliśmy cel Delta. Braucht jemand Erste Hilfe? Może A, nie? Cel Ale Echo tam jest z utracony. tyłu. Ja to na mam będzie. Straciliśmy cel Charlie. A, ten pajac teraz przejął dowodzenie. Kurz. A, no mówię, kurde. A, to gdzieś oddał mu. Pałac. Erste Hilfe, nimm schon! Cel Charlie przejęty. Erste Hilfe, greif zu! Tu jest. Erste Hilfe, greif zu, Mann! Idą z tyłu tam. Erste Hilfe! Tam mam go. Oni tam się będą teraz z tyłu respić, dobra. Erste Hilfe! Ich hoffe, das Zeug nützt was. Straciliśmy cel Delta. Ich sehe mir die Wunde an.
Lecę po miotacz. O kurde, wziął miotacz ognia. A mu haka wsadzi. Przejęliśmy cel Brawo. Pięknie. A to Albo. Josil, a nie Yoshi. Nie, cały to jak on gra, to wszyscy się wybierają. Tak? Cały team był. Można kiedyś bić do niego, żeby coś tam zagrać, to będą widzieć jakby cały zryw bił. No to było fajnie. No tylko wojnę plutonów, to nas jest za mało, nie? Tak zebrać, Znaczy mała organizacja jest. no musiałby Lenin musiałby grać. No. W taki dzień, gdzie wszyscy mają wolne w sobotę, to może Hier, byśmy erste Hilfe. przychodzili, nie? I fajnie było ten z nim zagrać składem, no. Kurde, wywali mnie granatem. Skubany. Damit kommst du auf die Beine. Braucht jemand Erste Hilfe? Erste Hilfe, greif zu, Mann! Vielen Dank. To łatwo. Tam prosto, prosto! Kurczę. Plecy jeszcze nam zrobili. Straciliśmy cel Brawo. Ale czy my to wygramy, czy nie wygramy? Czy... Przejęliśmy cel Charlie. Cel Alfa przejęty. O, to Braucht dobrze. jemand Erste Hilfe? Uważaj, A, no. dobra. Już za późno. No szybko się rozwali z tymi granatami tam. Straciliśmy cel Echo. Cel Delta przejęty. Für dich, Kamerad. Erste Hilfe. Tracimy cel Charlie. Tu poleżały. Kamperzy. Czekaj. Ej, czemu uciekłeś? Bo jak cię dźwignął. Nie, zabił mnie. No. Cel Delta utracony. Hier, Erste Hilfe für dich! Cel Echo przejęty. Ktoś tu leży, dźwigną cię. Fajnie leżycie.
Erste Hilfe, nimm schon! Danke! Was geht da? Nehmt es ein! Cel Charlie utracony. Der Feind hat eines unserer Ziele übernommen! Cel Bravo utracony. Przejęliśmy cel Delta. Klick dich zusammen! Wygrywamy. Für dich, Kamerad! Erste Hilfe! Cel Echo utracony. Erste Hilfe, greif zu, Mann! Cel Bravo przejęty. Wygrane. Dobra, Nanek będzie kończył. No spoko, ja też już kończę. No, bo już kurwa, to już tak. Dobra, dzięki za grę. No, jak coś tam. dzięki, to najwyżej do jutra. Dzięki. No, cześć. Cześć, cześć. To nic, no na dzisiaj kończymy tego live'a. Dobry wiwer. No, trochę za późno przyszedłeś. Jutro będziemy grać. Tak nie wiem, coś może rano pogrom, coś potem po południu, wieczorem, zobaczę jeszcze. Także dobranoc wszystkim i do kolejnego razu. Pa!